eks ole, sinu kompileeritud vahendiga, vaid mingisuguse koodiga. Ma annan selle koodi ja selle koodi tulemused pärast teile üle. Ta teeb siis töötlusprotsesside kordamist. No, seda peab koodist lugema, mida ta täpselt teeb, eks ole. No, mõtleme siis. Ja noh, me teeme selle nii kui üle ära saadamudel, nii kui niisem need. Et teil on plaanis igal juba teha, jah? Jaa, sellepärast, et isegi meil OSCE vaatleja ütleb, et mis mõttes jätate veendumata, et ikkagi võeti arvesse ainult viimane hääl, mitte esimene hääl näiteks. Ei, no selles mõttes me saame seda lihtsalt... No seda pistelise kontrolli nagu vaatasin. Samuti kordu hääletees on 700, eks ole, see ei ole mis uuris. Alternatiiv, et me teeme algusest peale siin, aga me siis... Selle ei ole mitte mingisugust mõtet ja see veel kord suurendab andmeleke riski. No okei. Ja veel kord samade vahendid teid ka. Et see on juba turvaline on ja või mis see on, et kui siin korrata. Siis te saate isikustatud krüptogrammet kaitse. Ja. Seda me ei taha. No siis, et krüptogrammet sa mõtlesid, et pärast ära ütlema. Praegu sul ei ole isikustatud krüptogrammet. Sul on ainult anonüümse krüptogrammet. Aga sellisel juhul see kõvakettes ei tuleks ikkagi jäävitada, sest et noh, ma ei tea. Me teeme seda, noh, teoreetselt ei tohiks olla probleem seal, nii kaua kui need ei saa isikustatud krüptogramme kuskilt. Aga me teeme iluse RM-refi ja nii edasi. Liiga lette, korras. RM-refi. Nii, aga teeks selle miksimise nüüd audiitori vahendiga. Kaks korda kontrolli. No, iseenesest miks mitte? Jah, mul lihtsalt aja kulu on. No jah, ma saan arvata, on aega, aga miks mitte? No, sellepärast mitte. Ma ei tea, mul sellest aastan ainult see üldi, et see mingi kulti. Ja vaatame, mis selleks vahe läheb. Praegu. Ka mitte kuhusel näitsa. Ilke luk, aga kuhusel saab. Kui ta on sul Pythoni skript või, et äkki see mingi filter pidas tundmatult Pythoni skripti? Saks meil peaks olema mingist? See asja on uuest tuleks olema, jah. Võib-olla zippida parooliga ja siis ta ei saa lahtida mingi viiruse tehe. Meil on olemas promis ja meil on olemas mixnet. Näiteks teha kõvere vahendiga veel. Aga kaks... Nii, see ongi kõik, rohkem ei lähe vaja. Ongi kaks asja. Kolm. Jooksub muud. Tõeltu viis.
see on vähemalt võrrelda , mis aeg tuleb reaalselt . Nii, kas ma õigesti mäletan, et sellel ei olnudki progress bar'i? No nagu see näeb. Aga see võiks olla arendajale ettepanek, et ta looks mingisuguse progress bar'i. No see ei ole muidugi mingi märkus lihtsalt, et hästi ebamugud niimoodi vaadata. Millegi veel ei olnud progress bar'i, aga sellel... Siin on hästi pärkis. Sellel... kollektumise kontrolli